Men wi'i ɓe, Gaawal ɗon, ko Ousmane Gaawal waɗno UFDG, UFDG à Gaawal. Si ɓe inni ɓe galdi e makko, ɓe heɓay doole ka makko, haray ɓe ɗayni hoore maɓɓe. Ɓe ɗayni hoore maɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Namdo maake honno? Min ko Jakaria Bournombo, conseiller du ministre Ousmane Gaawal et membre du cercle des amis du ministre Ousmane Gaawal. Naam, hara ɗon lanndi konngol fii jaabagol Sellu Balde, jeyaaɓe nde mojobere parti politique wi'eteende UFDG, e batte ko tawata wonde ɓe haɗano waɗugol tummbondira maɓɓe ngal e nde nokkuure wi'eteende Gaawal, kañum ko préfecture Gaawal on. Hara non e batte mum ɓe tuumi kañum préfet on wondude e ministre Ousmane Gaawal Diallo wonugol ɓaawo ndu muraadu ɗoo. Hari yeetee men ko honɗum marɗon ko jaaboɗon? Ok, on jaaraama batte nootagol noddandu men waɗi on ɗum hannde. No wi'irɗon ɗoo nii, haray une équipe illégale UFDG no immina ka intérieur du pays, wo fii renouvelugol des structures du parti. Men anndintinay tawo, kañum on équipe on ɗo yawde ɗon fii renouvelugol structure ji ɗin, ko illégal. Puisque kanko tigi, o alaa mandat militant ɓen. Congrès men wayri waɗde congrès ka parti ɗon depuis 2015. Normalement ko 2020 men ɗon waɗde congrès. Duuɓi 5 ɓe, meɗen ɗo waɗde congrès. Mais, ronki waɗde hannde, nous sommes en 2024. Haa jooni congrès waɗaali. Normalement, équipe doit yawde waɗoya congrès, fédération ji ɗin ma section ji ɗin, no doit tawde si tawi woni mandat ji ɗin fof woni illégal et échu, ko comité ad hoc doit waɗeede, jooɗe haalde fotte. Onon ɗo parti ji ɗin fof majji impliqué ɗin, onon ɗo on waɗaama comité ad hoc, wanne en congrès ji ɗin ka fédération, ka bureau exécutif, parti on fof makko. Mais si ɓe suɓii ɗon yiɓɓe maɓɓe fii, si ɓe woni beni wiwi e président on, yo ɓe yahu ɓe renouvela instance ji parti on ka intérieur, haray ça c'est illégal. Texte ji parti on holla ɗum hannde, holla ɗum janngo. Kamɓe yawɓe ɓen, haray men nani sorti kañum Sellu Balde on, e ka kumpital ɗo, battena altercation waɗɗo hakkundeji maɓɓe e autorité préfectorale on Gaawal, harata ko men anndintinta kamɓe iwɓe ɓen ɗo fii yahugol wi'a hiɓe yaha ɓe waɗa activité politique, haray ɓe violuno sariya mo autorité transitoire on ƴetti on. On sariya ko honɗum? Ko wi'ugol pas de mobilisation, pas de manifestation sur les places publiques. Haray on sariya no toŋa. Hiɓe waɗde non activité politique a siège ji maɓɓe. Ɗum non toŋa kon ko sur la voie publique woni ko toŋa. Hankin Gaawal, kamɓe équipe yawɓe ɓen, ko motooji ɓe waɗi, ɓe waɗi klaxon ji sur la voie publique nder Gaawal. Ko ɗum woni ko préfet on humpiti, nani, on yo dogo ƴeewa, wata taw ko autorité ɓe, lamɓe makko ɓe woni ko hewti ka saare, hara o humpitaaki. O yehi o ɓatti ɓe ndaargol ko honɗum, o yehi o tawi ko politicien ɓe, ɓe yehi waɗugol activité politique. Ɗum le no woniri non, hiɗen anndi laamu ngu hino interdisi la politique ou bien les manifestations sur la voie publique. O yewtay ko ɓen, ɗum metti mo ha. On saa'i o yewti ɓe, ko yewta ɓe kon o wi'i ɓe wonde malla hara ɓe waɗaali sifa ko ɓe waɗi ɗon, parce que ɓe anndi hino toŋa ni waɗugol cortège ma ɗum manifestation ma ɗum klaxon ka voie publique. O yewti e maɓɓe ko yewta e maɓɓe kon, o acci ɓe ɗon o yehi. Kono ɗum e ɗum mum, Sellu Balde a maali tooñugol kañum on préfet ɗon. Préfet on waawno wiide mo wonde malla o watta ɗo réunion. Puisque ko ka nder circonscription makko wona Gaawal. Il avait les moyens, marno pouvoir kadi haɗugol ɗum. Kono kanko tigi Sellu Balde, o wi'i après préfet on yewtude ɓe ko yewtude, o accuduno ɓe, ɓe waɗi réunion maɓɓe politique on 2 heures 30 minutes. Déjà, il y a une incohérence entre les dires de Sellu Balde. O wi'a hiɓe empêcha, o wi'a kañ kadi ɓe wattuno réunion 2 heures 30 minutes. Donc, il y a une incohérence sur les propos de Sellu Balde. Donc, wi'ugol ko porte-parole du gouvernement, ministre Ousmane Gawal Diallo woni ko tawti préfet on woni ko haɗi ɓe waɗugol manifestation. Ko tooñe. Anndi kan si goɗɗo yani, o ronkata no immora. Menen hannde mouvement UFDG, ko mi wi'i on Sirag, jeyaaɗo e nder UFDG on, jeyaaɗo e nder UFDG on, meɗen e nokkeeli ɗin fop hannde Lagine. Meɗen Labi, meɗen Maamu, meɗen Boki, meɗen Kankan, meɗen Kindiya, meɗen Zirkuri, un peu partout. Menen ɗin pratique rétrograde ji, wi'ugol ɓay oo ɗoo no waɗde mobilisation, yo men haɗu mo, ɗum alaa e haqqille jamen. Nous, nous sommes des progressistes. Est-ce qu'on faami? Donc, ɗum ɗoo fof ko ɓay ɓe heɓi un problème de mobilisation. E nder sous-préfecture ji ɗum fof, Gaawal ton ko wi'anoo ko trois personnes yo aru tawe e réunion maɓɓe on. Kono ko à peine ɓe heɓi une personne par sous-préfecture. Est-ce que a faami? Fallait maintenant chercher un bouc émissaire, wi'a ko ministre Ousmane Gawal woni ko haɗi ɓe e réunion maɓɓe on. So on ndaari hay vidéo on ko ɓe woni kon circulde ɗon, fen ko préfet on wonnoo ɗon, a yi'ataa hay militant. Min ko mi haynoo ɗon ko Sellu, kanko Sellu Balde. E goɗɗo mbena mo o Serifu, ancien député, mo Paaren, hay mo anndaaka e nokkuure nden, o représentaa hay fus Gaawal ɗon. E jiyo goo no tiiro photo waɗa ni. Men ko ɓen woni ko men hii ɗon. Men yi'aali militant. Men yi'aali militant. Men wi'i ɓe, Gaawal ɗon, ko Ousmane Gawal waɗno UFDG, UFDG a Gaawal. Si ɓe inni ɓe galdi e makko, ɓe heɓay doole ka makko, haray ɓe ɗayni hoore maɓɓe. Ɓe ɗayni hoore maɓɓe. Menen, mouvement men, mi yawan waɗi mobilisation amen on dans un enclos. Men yehi, men mooɓondiri, men tiiri photoji, men holli. Tawi mobilisation on, c'était incomparable. Donc, men wi'i ɓe, UFDG a Gaawal, si tawi Gaawal alaa ton, haray ce n'est rien. Est-ce qu'on faami? Donc, haray ko ɗum mo yani kan ronkata no immora. Daro tooña ɗo Ousmane Gawal wonde malla mbuuɗi ittaaɗi ka gouvernement naatini yaltini. Hannde, Lagine ɗo, e on politique ɓen, si tawi no woodi wonɓe jaɓude mbuuɗi juuɗe leader politique ɓe fii instrumentalisegol jeunesse on, la haine et la violence, Sellu Balde no tawa e ɓen. Sellu Balde no tawa e ɓen wonɓe jaɓude ɗin mbuuɗi. Meɗen anndi kadi, meɗen mari ɗumaaji bus e muɗum, information ji. Donc, haray tooñindirogol ka nder politique, c'est pas quelque chose de loyal. Est-ce qu'on faami? Donc, menen haray ko men wiyata toujours, waawi waɗde activité ji maɓɓe ɗin. Kono si tawi woni ɓe waawaali mobilisude, ɓe waawaali mooɓindirde militant maɓɓe ɓen, wonaa ɓe tooñu goɗɗo. Ousmane no gaa no jokki golleeji mum. Déjà kanko alaa e haalde hay politique. Mo jokki haaju makko, menen wonɓe gérde kay mouvement men, meɗen kippi. Meɗen jokki ko honno men waawata yaarde yeeso. Men anndina jamaa on ko honno piiji ɗin woni feƴƴirde ka parti. Menen mouvement ko men faala ko comment démocratiser l'UFDG. Waɗa transparence on dans la gestion. Okkita doole ɗen militant ɓe parti on. Ko men lanndi ko congrès inclusif. Faalaaɓe ɓen fow tawtude congrès, o tawta. Parce que ko démocratie wi'a. Ɗum kadi ko parti on woni ko winndani hoore mum ɗin sariyaaji ɗin. Wonde ma congrès no woodi kala faalaaɗo présentaade no waawi présentaade. Wanaa autorité ɓe woni ko imposi ɗum. Jooni non, si enen ɗiɗo en jooɗike, en haaldi, en winndi sariyaaji ko duwa kon feƴƴude hakkundeeji meɗen, ɓay eɗen duwa respectude. Normalement, en duwaaka habbaade haa goɗɗo goo iwa ɓaawo, wi'a wonde malla respecte sariyaaji ɗi haalduɗon ɗin. On devait nous-mêmes être capable de faire respecter nos textes, fii no parti on waawa yaarde yeeso. Est-ce qu'on faami? Donc, haray kadi men anndinay ɓe parti on, UFDG, ɗum ko fii militant ɓe UFDG ɓen fof, UFDG ɓen fof, emblème, statut e numéro de téléphone parti on, kala militant jo UFDG no waawi gollitirde ɗum. Menen ko men ɓe militant UFDG. militant responsable UFDG. Ousmane Gawal ko militant et responsable de l'UFDG. Donc, haray, c'est dans ce sens min woni évoluer sur le terrain. Meɗen jokki programmeji amen ɗin, seeɗa, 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 seeɗa. Problème makko on, Cellou Baldé avec le préfet, yo règle ɗum no hakkunde makko e préfet on. Kono wato associé mouvement amen menen Serag on e angal waawugol mobilisation on. Parce que kanko tigi o wi'i luubarjo hay gooto attaquaali ɓe. Wo luubarjo hay gooto woodaali ko attaqué ɓe. Hein? Ko si tawii luubarjo attaqué ɓe, wona wonde malla ko kaarijo woni ko wi'i yo ɓe attaque ɓe. Kono kanko tigi o utti hunduko makko o wi'i wo luubarjo attaquaali ɓe. Ko ɗum en wi'i wonde malla il est incohérent dans ce qu'il dit et dans ce qu'il fait. Préfet on, si tawi préfet on haɗii ɓe, kan déjà on haɗaali ɓe, ko wi'i wonde malla wo ɓe yewtu, ko ɓe yewta kon préfet on ɓay jonni ko jon haalani ɓe ko haalanta ɓe kon, acci ɓe ɗon yehi. Kanko tigi o wi'i ɓawti ɗon, o ɓe waɗno réunion 2 heures 30 minutes. Wona ɓay ko ɓe mar doole haa ko ɓe jarba préfet on. Il suffisait juste que préfet on jonni ɗo ordre wonde malla wata ɓe waɗ ɗo réunion. Ɗum kadi maintenant, ronka waɗde few. Parce que kanko woni dépositaire de la force publique. Waawi empêcher par tous les moyens. Kono ne l'a pas fait. Ɓay mo anndi sariya on interdisa waɗugol politique dans une cour fermée, ko ɓe wi'i c'est sur la place publique. Donc haray jamaa on yo ardin hakkil, udita hakkille mun ɗen, faama piiji ɗin woni yaarde non. Haray no piiji ɗin woni yaarde on ni ka parti haaniraani, ɗi duwaama changeede. Si a utilise stratégie depuis plus de 12 ans, 13 ans, si marsaali, change stratégie seeɗa. Haray ko ɗum. Naam, kono haray kañum Cellou Baldé holli de wonde na manifestation, haray ka préfet on yettayi ɓe ɗon ko e galle gooto e représentant jo maɓɓe on ton, kañum ko fédéral jo maɓɓe on, haray ko ɗum marɗon ko jaaboɗon ɗon? Ko ɗum ɗon mi haali ɗo jooni, ɓe arru, ɓe naati ka nder saare, hiɓe wondi e motooji joyi ma jeego, jeɗɗi, 10, hiɓe waɗde klaxon. Pii, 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 pii. Wa ñaa cortège. Ko ɗum woni ko préfet on nani, bruit sonnerie ji ɗin, ko ɗum woni ko o nani. On o immo dogga wara o ndaara, si tawi woni wona autorité ɓe woni ko hewti ka saare ɗo, hara o humpitaaki, ma hara o humpitaama o yeggiti. O arno o tawi ɓe ko ɓe woni ɗon, o ndaari tawi ko fii activité politique ɓe woni waɗira manifestation sur la voie publique. O wi ɓe wonde malla o lanndi ɓe ko fii on ɓe waɗani ɗum. Ko ɗum woni ko mettini ɓernde makko nde haa si tawi ɓe jaabondiri kon ko ɓe jaabondirta ɗon, o acci ɓe ɗon, o continue. Ko ɗum woni sabu on. Si wonaa ɗum, si ɓe arno ɗum, comme c'est interdit la mobilisation ou bien la manifestation sur la voie publique, honno o anndirta ɗum? O jokkayno haaju makko. Ko ɗum addi haa o yawde o tawa ɓe ɗon haalna ɓe ko haalni ɓe kon, et puis acca ɓe ɗon ka ɓe inna ɓe waɗa continue activité politique maɓɓe. Déjà on yiyaali hay photo mobilisation maɓɓe on ɗon. Ko holli kon ɓe waɗi hay réunion, parce que jamaa hay ɗuuɗa. Y a pas eu de répondant. C'est ça la réalité. Kono kan si tawi tuma yani, o ronkata ngal iwrora. Il faut accuser Paul et Pierre. Wano men wiiri ɗo ni, sur les manifestations sur la voie publique no interdisa, menen men prévoyno ɗo une organisation grandiose. O wanindira ɗo au contre du mouvement qui soutient le ministre Ousmane Gawal dans l'UFDG. Kono ɓay tun autorité ɓen humpitike men waɗay une dizaine ou bien une vingtaine de motos. Carnaval ɗum ko kun fanɗi o. Ils nous ont empêchés. Ɓe wino ɓe autorisé la manifestation. On a reçu des appels pour nous dire que la manifestation elle est interdite. Bon, men ɗofti. Men ɗofti kañum laamu ngun. Men waɗaali gere, men yennaali goɗɗo, men ŋaasaali goɗɗo. On s'est plié à quatre pattes et puis on a obtempéré. Donc ɗo haray ɓay ko donkindirangol, o nondi Serag, men wi'i yo donkano Cellou Baldé. Yo donkano mo kos tooñugol kañum ministre Ousmane Gawal e Serag on wonde malla ko menen woni haɗi ɓe, ɓe waɗa manifestation maɓɓe on hay fii o wi'iti ɓaawti ɗum ɗon, ɓe wanno réunion mo 2 heures 30 minutes. Haray ɗum tooñugol men, tooña ministre Ousmane Gawal, men toŋa men hirsu. Men hirsu kekeru. Merci. Na mare nder to waɗo sina tawa ɗon mari ko ɓeydi ton e ko yewtuɗon kon. Donc ɗo haray menen ko men wiyata ko e jamaa on wakkilo combat politique on. Combat politique on wonaa ɗaɓɓugol tun laamu ngun, laamagol leydi ndin tun. Mais combat politique on kañum kadi ko nder parti amen. Haray le parti doit être démocratique. O duwaaka wonde tawata décision ji ɗin arɗo o moƴƴani parti o, moƴƴana parti o, men goobay ɗum ɗon. Men duwa accude wongol bene wiwi. Jamaa on suusu hollugol mettefuuji ɗin ka parti, woni yaade non alaa welde jamaa on. E ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Kala ko tawi woni c'est pas logique, ou bien ce n'est pas dit dans le règlement intérieur du parti ou dans les statuts, faut pas qu'on accepte. Exclusion ji ɗin tun waawata arrange parti politique. Parti politique ko si tawi ɗa mooɓude jamaa on heɓa doole. Mais si tawi woni an a yaltinay jannguɓe ɓen, cuucuɓe ɓen, wakkilaniɓe parti on, yarli hoore muɗum fii parti on, honno parti on yaarata yeeso? Men ko ɗum fof woni ko metti men to, men wi'i wonde malla hannde kadi minen faala en congrès inclusif, faala ɗo wonde candidat wona candidat gañoyɗo on, say bata ɓen iwtira e ɓaawo ɗum ɗon, et puis la vie du parti continue. Haray c'est légitime et légal, kanko président jo wona suɓa ɗon fii yo dirige parti on dans les 5 prochaines années. Men ko ɗum woni ko men lanndi, jamaa on haray yo tawtu men, men buskila ɗum ɗon, wona gaño goɗɗo ma oɗo men woni. Ko fii no parti men on waawa yaade yeeso, ko ɗum woni maapunde amen hannde, ko ɗum woni maapunde amen janngo, ko ɗum woni maapunde amen faɓɓi janngo. On jaaraama ko jaɓuɗon jaabaade lande kumpital. Ah, ko non ɓuri jaareede, sabu seenaye mon on. Merci.